Perpulungen si mehamat, perpulungen si meriah ukur, sinihamati kami kam, kalimbubu kami, bage pe ras puang ni puang kerina, sinihamati kami kam, sembuyak senina kami, sipemeren, siparibanen, bage pe ras pengalon, sinihamati kami kam, anak beru kami, anak beru menteri, bage pe anak beru si ngukuri. Si enda bujur kataken kami man bandu, i bas kerehenndu seh ku wisma enda, lit i bas mejuah-juah ndungi lakon peradaten anak kekelengen kami, Aisyah Lit Mulina, bage pe ras bebere kami, Windra Marpaung. Tah i ja akapndu ndai pengalo-ngalo kami, la bagi ukurndu, si enda ula sangkut ukurndu, tapi nangkutken ukur mehulilah man bandu, si enda labo ikurang-kurangi kami, tapi bage nge ngenca kinibeluhen kami Tarigan mergana. Jadi si enda kerina kami ngataken bujur man bandu, lit ke enda kari panggong man bandu, sekalak-sekalak je kam kari erbelas mbereken kata ajar man anak ras bebere kami, janah i bas jam 1 kari enggo me enda ipesikap anak beru kami nakan pangan, je kari radu man kita, ula kita si mulih-mulih lebe. Bujur, enda me kata pengalo-ngalo i bas kami nari. Sikataken bujur man Dibata, sebab i bas wari enda enggo banci sidungi adat perkempun kempu kami. Jenda man kam kempu kami, sangap kam pejabuken anak kempu kami. Jenari ku pudi sehat-sehatlah kam, sebab jenda lit denga telu nari kempu si langa erjabu. Cicit. Oh, cicit. Si langa erjabu. Jadi sehat-sehat kam kempu, sebab jenda cicit enda lit telu nari si langa erjabu. Bage pe man kam Deli, Johari kam kerina, kam pe sehat-sehat kerina, gelah i ja kari bas cicit enda pejabuken anak, kita siap untuk mendungisa. Jadi jenda man cicit kami Aisyah Lit Mulina beru Tarigan ras kempu cicit Windra Marpaung. Ndai kam enggo dat pasu-pasu bas Dibata nari. Jadi, i bas sada enda ipergunakenlah bas perjabunndu kai kata Dibata, kata pendeta ndai, gelah sangap kam pejabuken, sangap kam erjabu, ertuah bayak kam, jumpa kam matawari ras bulan. Selamat berbahagia menempuh hidup baru. Bage me ngenca kata bas kami bulangndu nari. Kata enda kata tambahna. I bas wari si sendah, kam senina kami, kalimbubu kami, ras bage pe seh ku anak beru. Kujah-kujah enda nge adi pertuturen i tengah-tengahta. I bas wari si sendah, kami ngarakken anak kami Aisyah. I bas kurang lebihna, i bas pemberkaten seh acara si gundari, tentu melala nge enda si kurangna. I bas si e man bandu kam kalimbubu kami, senina kami bage pe ras anak beru, ola tama-tama ukurndu, ai denga nge pemeteh kami. E maka ras kita pegahgahken lakon peradaten Windra ras Aisyah i wari sendah, maka ersada totota gelah mehuli arenda seh ku pudi wari perjabunna. Em pemindon kami man banta kerina gelah sada totota, sada jabuna. ku lebe enda. Bujur. Si mehamat, sentabi man kam kalimbubu kami, Marpaung mergana, kami menda sembuyak seninandu si Deli. Jadi, menda tegun kami, minta maaf kami lebe man bandu, sentabi. Jadi, sembuyak kami Tarigan mergana, enda pe perjumpanta enda enggo tuhu-tuhu meriah. Sangap kam i bas pejabuken kempu enda. Bage pe man kaka Biring. Tambah-tambah tetap kesehatenndu ka, gelah idahndu denga pe kempunta kerina. Janah i bas si enda ipersingeti kami kam, gelahna i bas ku pudi-pudi wari enda melala temanta arih, teman senina, banci ka kita pagi tah kempu si perpudi enda pagi, teriahen ka si ban bagenda. Enda me sitik kata bas kami nari, man kempu kami Dombat, Aisyah, bage pe ras si Windra. Selamat menempuh hidup baru, kempu. Jumpa bulan ras matawari, pasu-pasu Tuhan perjabunndu. Em kata bas kami nari bas si pemeren, bujur. Kiranya kakak Mama Dombat bisa sehat-sehat selalu dan bisa mendidik dan membesarkan anak-anak kita yang lainnya. Dan untuk anak kami Aisyah, selama aku di dalam pemberkatan yang kudus tadi, teringat sama bapakndu, tutus si erjabu nakku, kelengi pagi pencarindu duana ras bebere, agar kam juga bisa nantinya mendatangi keluarga kita yang begitu rame. Tetap sayangi orang tuandu, mama, mertua, sama itu ya nakku ya, agar kiranya bahtera rumah tanggandu dapat Tuhan berkati, dianugerahi Tuhan anak laki-laki dan anak perempuan. Dan man Biring, kaka kami, sehat-sehat kam Biring. Jenda nari ku pudi ersehatna, gelah idahndu pagi kerina kempu-kempu erjabu. Selamat kam pejabuken kempu wari si sendah. Si barem bas kami nari bujur. Meriah ukur kami. Langsung saja kutujuken man bere-bere kami si njabuken bana. Bere-bere mamana, kalau udah kam membentuk rumah tangga yang baru, nakku, tutus atendu, kelengi pagi ulihndu ncari, ula kam si rubat-rubat, gelahna banci pagi serser dahindu kami kerina kalimbubundu adi ertenah kami. Enda me arapen kami kalimbubundu. Jenari man kam impal kami, impal kami Deli, impal enggo erjabu anakndu bere-bere kami, kam nari nge si jadi bapa impal, adi impal parang sintua ndube, la ia kota Medan enda tading, adi impal anak parang setengah ndube, enggo malem atena natap-natap perjabun bere-bere kami i bas Kinirajan Surga nari. Ajar-ajarindu pagi bere-bere kami e, gelah tandaina pagi kami kerina, tuduhindu pagi, babai-babaindu pagi ras-ras ku Betong. Jenari man turang kami, turang enggo erjabu bere-bere kami, enggo meriah ukur kami, saja ngenca teringet aku sitik nandangi impal anak parang setengah ndube. Adi je denga me ndai ateku, tentu meriah me ndai siakap. Ntah teriahen me ndai siban bagenda ateku impal. Tapi uga bahan, ia enggo malem atena ras Dibata. Bagem bibi beru Sembiring, sehat kam jenda nari ku lebe, ula nai si morah-morah bibi. Uga nge ndia perdalan kalimbubu kami enda, maka ia kidah ngenca ras nandena ras seninana tampak ku taneh Medan enda atendu bibi. Enda erkite-kiteken situasi ras kondisi. E maka jenda nari ku lebe, sehat kam bibi, enda me arapen kami, kami kalimbubundu Tambar Malem mergana. Enda ngenca banci si terbelasken kami, lain kata bujur ras mejuah-juah kita kerina, Dibata si masu-masu. Bujur. Marbukka parumahtanggaon i me bere nami. Jadi saunari pe, dohonon nami tong mandok mauliate tu Amanta Debata. Tung asi rohani Amanta Debata, lam tu sehatna kita saluhutna suak soni amang boru nami si Tarigan. Mauliate, Mbak. Jadi, hata ni duti, Mbak, ditambai kita nora merangge ditambai abang, Mbak. Terima kasih kita ucapkan kepada Bapa di sorga yang mana Dia meridoi kita, sehingga memberikan kesehatan kepada kita semua, sehingga kita bisa menyaksikan perkawinan daripada bere kami sama perempuan sama laki-laki itu Marpaung, ya. Kami dari keluarga besar Situmorang Sipitu Ama. Situmorang Sipitu Ama. Tolu Situmorang, Situmorang Pande, Lumban Nahor, Suhut ni Huta. Hami Mabulahan Amak, Siringo-ringo, Sitohang Doli Mangambat, Bona ni Onan, Raja Itubungna. Itulah itu yang tujuh daripada keturunan. Kami mengucapkan banyak terima kasih kepada Tuhan sehingga kita bisa bertemu. Terima kasih atas perkawinan yang kita saksikan pada hari ini. Kami semua datang ini dari keluarga besar Ompu Paho, keturunan dari ompung nami. Boru, bere, dohot ibebere. Boru, bere, sama ibebere, semua kami datang untuk menyaksikan, turut bersukacita untuk menyaksikan perkawinan ini. Terima kasih. Adi enggo erjabu, Mbat, ula rubat-rubat nakku ya. Sebab enggo kai pe ning kami, apapun bayang bilang, anak-anak sekarang pintaran dari nenek-nenek. Jadi kalau udah berumah tangga, saling menyayangin. Sayang sama mertua, nakku, kam pe kempu, sayang sama mami, nakku ya. Kan tahu kam gimana mami cuman sendirian lagi. Jadi kami mengucapkan selamat kam menempuh hidup baru. Kalau datang nanti kam ke Mbetong, nakku, kita kampung kita di Mbetong. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, bujur. Ya, tambahin nak nanti kawas ya. Mak tuamu, semuanya sangat berbahagia, dan kami berharap rumah tangga yang sudah dibentuk menjadi teladan bagi keluarga dan menjadi berkat bagi keluarga. Hanya itu aja yang kami doakan. Tuhanlah yang memberkati kita semuanya. Terima kasih. Selamat sukses. Bujur. Apai nari te senambaisa Ginting? Nimen. Anak beru Tarigan mergana. Man kam kakak kami, selamat kam pejabuken anak kak. Sehat-sehat kam, gedang umurndu, gelah banci tuhu-tuhu ikepkepndu kerina permen kami enda alu mehuli. Bage ka pe man kam permen kami Tombat. Selamat kam menempuh hidup baru, permen. Sehat kam, panjang perjabunndu, gelah malem ate orang tuanta. Bage ka pe man kam kerina keluarga Tarigan mergana. Ersada arih kam kerina idah kami, guna ngepkep perjabun permen kami enda. Meriah ukur kami, kami selaku anak berundu. I jenda mejuah-juah kam, sehat kam kerina, ngarak-ngarak pertendin Tarigan mergana i bas tanah kesalihen nari. Panjang perjabun permen kami, sehat kam kerina. Eda kami, bage ka pe nande kami kerina. Bujur. Bujur sikataken man Tuhan, Tuhan si ngarak-ngarak ita banci kita sehat mejuah-juah. Itujuken kami buat eda kami, Nande Dombat. Eda, sehat kam. Iya, kuat. Si Dombat udah diberkati di gereja. Jadi yang penting selalu bersekutu dengan Tuhan. Buat adek kami Nande Tigan. Nande Tigan, namandu Aisyah lit si mehuli. Berarti namandu itu ada yang ditanam di dalam kehidupanndu yang baik, yang baik. Maka janganlah sekali-sekali melakukan yang tidak baik. Yang baik, di dalam pikiran juga yang baik, di hati juga yang baik. Apa di dalam hati, itu ndak dikata. Jadi, peliharalah namandu itu. Pelihara ya, dipupuk menjadi baik buat Bapak Marpaung. Dekku Marpaung, kam tahu Dombat yang paling tua. Kamlah sudah jadi ayah dan Dombat jadi ibu. Jadilah ayah yang benar, ayah yang baik, ayah yang penuh kasih sayang. Begitulah letaknya kam mengambil Dombat ini. Tanggung jawabndu sangat besar. Adekndu banyak, sedangkan kam paling kecil. Walaupun kam paling kecil, tapi di keluarga Tarigan kam yang paling besar, dekku. Jadi begitulah, bersekutulah selalu sama Tuhan. Seperti tadi khotbah di gereja, mintalah kepada Tuhan apa yang kam butuhkan. Apapun yang kam butuhkan, kam minta sama Tuhan, pasti dikasih Tuhan. Jangan takut, jangan takut. Iya, Dombat. Jangan takut, dekku, sayangku. Begitulah baiknya dibuat bapakndu namandu, dekku, supaya kam bisa termurmur, supaya dari kam bisa mencerminkan kasih sayang, terang Tuhan dari kam. Hidup di gelap, apapun tidak kita nampak, apapun tidak bisa kita perbuat, tapi hiduplah di dalam terang, supaya kita bisa perbuat apa-apa pun. Jadi, bagem turang Mama Tigan, dekku, anakndu nggo erjabu, meriah ukur kami kerina, dekku, ngarak-ngarak kam, gelahna perjabun anakndu jadi perjabun si kukuh, yang kuat. Enda me sura-surata, turang. La kal tah kami kai arus ibahan kami man anakndu. Tapi Tuhan kerina si ngaturkenca. Bagem Deli, enda me si man arak-arakenndu ras si man tolihenkenndu rusur, dekku. Maka kam pe megegeh ras nande Age. Segelahna, dekku, perjabun anakndu nteguh, nteguh ia. E me arapenta, ya sayangku, ya dekku, selalu berdoa. Tiap hari, tiap pagi-pagi bersekutu dengan Dombat ini. Bilang sama Dombat, namamu lit mehuli, di hatimu sudah ada selalu tertanam yang baik, bilangnya, dekku. Jadi, bagem kata isehken kami man bandu kerina, kalimbubu kami Tarigan mergana. Tuhan kerina si ngaturkenca, gelah kerina ersada arihndu, sepengodak sepengole kam metunggung i bas kerina dahin-dahin si ilakokenndu. Bagenda me kata isehken kami man bandu, Tuhan si masu-masu katenda bujur. Pe anak berundu Karo mergana ngucapkan selamat kam man kalimbubu kami, pejabuken permen kami, gelahna kam sehat-sehat, Dibata la lalap njujuri kam. Bage pe kam permen kami ras anak kami marga Marpaung, selamat. Tuhan selalu memberkati, membina rumahndu. Semoga apa yang kam cita-citakan mudah-mudahan dikabulkan Tuhan. Tuhan selalu memberkati kita. Amin. Ya. Perpulungen si mehamat, perpulungen si nikelengi Tuhan. Pertama-tama lebe bujur ninta sikataken man Tuhan, i ja i bas pengarak-ngarakna iberekenna kesempaten ras waktu ku i bas aula GKPS enda, i bas perjabun kekelengenta kempu kami Dombat. I jenda langsung tujuken kami man kam Dombat. Kam kenal sama aku kan? Aku Iting ya, nakku. Jadi selamat nakku, kempu. Sehat-sehat kam duana, panjang perjabunndu, lampas jumpa bulan matawari. Jadi man kam Mama Dombat, sehat-sehat kam, yang kuat dan sabar. Semua harus disyukuri. Jadi man kam permen kami, Deli ras Tekang, enda me dahinta, enda me dahinndu tadingken permen kami ndube. Jadi kam pe harus kuat, tetap ersada arihndu kerinana, maka kami pe anak beru menterindu ras anak beru si nterem kerina, malem ate kami natap-natapsa kam kerina, puang kalimbubu kami Tarigan mergana. Jadi kami pe anak beru menteri, si barem lebe ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Mikon ipaulak kami Tuhanmu. Mauliate. Kami minta semua undangan supaya dari luar masuknya ke dalam. Mohon kepada undangan seluruhnya. Keluar. Nanti kami panggil kalimbubu Tarigan. Mohon maaf ya, semuanya keluar dulu. Jadi, di hita na mardongan tubu, isam ma hita jongjong, asa tajouhon sude horong ni angka hula-hulanta, songon i muse ton kalimbubunta. Di hamu dongan sahuta nami. Huulek kami sada miko tu hamu annon, asa hamu ma na mangatur parhundulon annon, parhundulon ni angka tulang nami. Cek. Si manguncok saluhutna angka horong ni hula-hula. Songon i muse kalimbubu Tarigan. Tulang ni parboru. Pintu masuk do hita marga Marpaung, di pintu masuk. Sana do tajalo horong ni angka hula-hulanta. Dison ma muna, na sabar hula-hula ni paranak. Songon i ma nang hula-hula naposo, hula-hula naposo. Sitorus Panjaitan, Simanjuntak, Simanjuntak. Udur kamu raja nami. Hula-hula naposo. Saluhutna ma rombongan. Saluhutna hula-hula ni baranak. Coba, Muso. Hula-hula ni baranak. Coba, Mio, coba. Coba. Hula-hula ni baranak. Coba, hula-hula. Coba, Mio. Hula-hula ni baranak. Hula-hula ni baranak. Horas. Semua. Iya. Hula-hula. Horas, horas, horas. Ya, kam bapa senina kami, arah lebe kam.